I remember high school, ndakhe ndathanda omnye umntana for 2 years engayazi yena. Every time esiya shop amajiti ambona athi nathi mate kaMsiyana. Yena akayazi. On the 3rd year that check ngiyamxelela. That is sana, it took me 2 years ukuxela le way ngiyakuthanda. La mntana wanjonga wathi siya uright up enhloko. Wathi look at me, look at you. Dabaleka nda endlini ozijonga esipilini. Athi akhonto urongo nje. Long story short, bense 1000 last month Eastern Cape. Wafika amajita amakudala ayi3 hamba no Cherry 1. Sasela utshwala kwamnandi kwabethu 10 ahamba amajita wasala ugel. That is ihamba ichomi zakho. Wathi ngizosala nawe. Ndathenga utshwala sasela no gel, yaphela imali, ndathi ndiyahamba. Wathi ndihamba nawe. Ndathi ndiyolala, wathi ngizolala nawe. Wakhe wabamba by default. Like ibikezo plans zakho cha. Yes. Ndabaleka ngene room ndavula umnyango ndezomthandazo. Ndathi Thixo omkhulu wena. Siyabulela ngesonka semihla ngemihla. Ugel uhleli phezulu kwebhedi uthi siya ndiyabona usandikhumbuli. Ndithi bekusuppose ngiyakhumbula. Wakhupha ifone wandibonisa ipicture yakhe yakudala. Ndajonga le picture ndathi Thixo, go look at me, look at you. Ndathi nguwe sana that time asikhulule gel. Ukubona xa uzayenza sex the charity descent. Ithi siya bengicela unikhulula ibra. La way yazikhulula ngokwayo. Yaba 2 seconds. Bra. Sawa zakaka ba. Wakwalibona ibele lisiwa lawa ba. That's just as check. And izanga zokwenza body shaming apha. Ngizofezekisa amaphupha am. Lawa ibele ba. That's wayenyanisile ube near geography. I force of gravity yasipana. Da faki pipi da hamba naye straight. The better. Ya we pipi ba. That's yey kuwa yonke into namhlanje. Ha kuba ndi creative. That is sana sapha la phone. Veza la picture. That jonga la picture ya nyuki pipi yavuka straight. Yangathi nguwe nathi nguye. Finally. Subscribe. Sifumene. Ndimtya ndijonge ifone ndithi ya. Look at me. Look at you.